Si vous avez en vue un point d'eau tout près de chez vous, faire du canoë gonflable est une bonne idée. Il peut être utilisé aussi bien sur des eaux calmes comme un lac ou un étang, que sur des eaux plus agitées telles que les rivières ou la mer avec des vagues. Facile à utiliser, il vous suffira de le gonfler, puis de pagayer du côté opposé à celui vers lequel vous souhaitez tourner. Alors, qu'attendez-vous pour en acheter un? Vous avez du mal à choisir parmi les modèles proposés sur le marché? Pas de panique, ce comparatif est là pour vous aider. Il regroupe pour vous les 3 meilleurs canoës gonflables du moment. Pour commencer, abordons en premier le canoë gonflable haut de gamme de la marque Bestway, le modèle Hydro Force Ventura. Polyvalent, il peut être utilisé pour une randonnée de quelques heures, pour les personnes voulant apprendre les bases du kayak et pour celles qui recherchent un produit de qualité supérieure. Avec son enveloppe en nylon, ce canoë est capable de résister au soleil, à l'huile et à l'eau de mer. Sachez qu'il dispose de sièges réglables avec des compartiments de rangement. Mais ce n'est pas tout, notez que ce modèle de Bestway offre une plus grande stabilité directionnelle grâce à son aileron amovible. Aussi, ce canoë gonflable propose 2 places gonflables avec une vanne de vidange intégrée, ce qui est très pratique. Et ce qui est intéressant, c'est que ce modèle est livré avec des accessoires pratiques tels que 2 pagaies, une pompe manuelle et un kit de réparation auto-adhésif. Les avantages d'opter pour ce modèle haut de gamme sont sa polyvalence, sa résistance, ses sièges réglables et ses nombreux accessoires. Toutefois, nous avons à redire sur la longueur insuffisante du gouvernail. Pour un canoë haut de gamme, celui-ci fait entièrement l'affaire. Vous ne devriez pas hésiter à vous en procurer. Pour avoir des infos supplémentaires, veuillez consulter les liens dans la description de cette vidéo. Passons au second produit de la liste. On va parler ici du canoë gonflable Explorer K2 d'Intex, offrant le meilleur rapport qualité-prix. Il peut être utilisé sur une eau douce ou sur un lac. Il a un design profilé pour faciliter le paysage. Concernant son assise et son dossier gonflable, ils sont amovibles et ajustables pour donner plus de confort aux utilisateurs. Mais encore, sachez que ce canoë est conçu en vinyle renforcé très résistant. Cela démontre qu'il est d'une qualité certifiée. Concernant son montage, notez qu'il est simple. Avec ses valves Boston, vous pouvez facilement gonfler ce modèle. D'ailleurs, avec ses sièges assez petits, cela se fait en 1 minute seulement. Par ailleurs, pour plus de sécurité, ce modèle Explorer K2 dispose de 2 larges bandes en velcro, ce qui assure une bonne fixation des sièges sur le plancher et une orientation stable lors de la navigation. À part cela, il est facile à transporter puisqu'il est pourvu de poignées. Aussi, grâce à son orifice spécial à la poupe, vous ne prendrez pas l'eau si vous le bouchez correctement. Ce modèle d'Intex possède de nombreux avantages. Ses divers réglages possibles, son matériau résistant, son montage simple, ses 2 larges bandes en velcro. Malgré cela, il présente 2 défauts, son sac de qualité médiocre et la pompe fournie non solide. Malgré ces défauts, ce modèle au meilleur rapport qualité-prix présente tout de même de nombreux avantages intéressants. Si vous désirez plus de renseignements, nous vous invitons à voir les liens dans la description de cette vidéo. Terminons cette liste avec notre modèle coup de cœur. C'est du modèle Hudson appartenant à Sevillor que l'on va aborder en dernier. Étant spacieux, ce canoë est parfait pour une virée en famille le long des côtes ou sur les lacs et rivières. Il est conçu avec 3 chambres indépendantes qui assurent sécurité et stabilité. D'ailleurs, avec ses larges chambres latérales, il est capable de se stabiliser tout en accroissant sa capacité. Aussi, il possède un plancher à double paroi qui est renforcé par une toile enduite de PVC pour assurer rigidité et durabilité. Mais encore, ce modèle de canoë offre un réel confort aux utilisateurs. Ces sièges sont équipés de sangles permettant d'ajuster le dossier selon le maintien recherché. Et ces sièges sont faciles à repositionner en fonction de la taille et du nombre de personnes. Ce n'est pas tout, avec son clapet qui retient l'air, la chambre à air ne se dégonfle pas quand on retire la pompe. Et pour dégonfler, il suffit de dévisser la partie inférieure de la valve. Enfin, question de transport, ce canoë peut se replier et prendre la taille d'un grand sac. De cette manière, il sera facile de le transporter. Pour ses principaux avantages, ses 3 chambres indépendantes, son plancher à double paroi, son confort d'utilisation et son clapet. Ce qui nous dérange avec ce modèle, c'est qu'il possède des dossiers de sièges petits et est lent à sécher. C'est la fin de cette vidéo, et nous espérons que ce top 3 vous aidera à réaliser le meilleur achat. Si vous voulez encore plus d'informations, les liens sont disponibles dans la description. N'hésitez pas à donner votre avis et retour en commentaire sur les produits que vous aurez testés. La vidéo vous a plu? Vous pouvez la liker et vous abonner pour de nouveaux comparatifs. À bientôt sur Guidomatique.